Nebiriro amayanda amono kumata okoneki moko gatonyore abanyakinyorobe enseme gali ya Bugutu. Saprokesheni gotoka ase kinyoro kyali ya Bugutu ime county ya Kisii aigasanene omuswati w'imyakemeke anyate ausiria obugima bwae ase nchira yo bututukanu na gutiga abana abagekegima. Ngina wanega arweta ali tukuria Friday akaende school. Ekera ukora guru school akaenda kuchisoa abana kora mamu mwabo. Ekere korwa abu aikari tukuria Jumamosi tajieti wakasimi gocha. Halafu tukamwakera tukanyana mutecha na Jumapili tukamwakera tukanyana mutecha. Rito lya Jumapili igatoka nanga igasirete tutaramanya igatoja kumanya ntara ya 19 tarehe 18 kireto ikana rito lya Sunday tuikaga wa saa kwirete ndamanya waretio tukairuba ka tukana bageta seni ya Paris tukana mana banyina toko bagacha bakangoi tukomira no bagacha bakangoi tukanyora bane no bare halafu tukagamba tukabegenda kamo tukana tukarige statement police tukakora tukana baka mocheri tukanda kwa gisa tukanyora nere kumanya nganero stariere tukanyora nere kirituanyora nere tukabona moichano tukasimona nga ngitawakara tukatenga bono taikira karetwa nekanyora to bono tuwa tukanyora gotangasu tutamanyiti nga nere wana tuene kiringa nere wana tukakora kono moja tukatethia abu wana akabera abu tukanyore umuntu no yoito taringe mungao wana ekere twa mwonyora gabu abwese mochari nanda akabera se mochari yo gempo kurwabo mugano yoye paka situikire nyange yaye tuwajire kumwairi tukeri nakomo eni kubatikana amoni amatega buna yanyale kongerera asobwagale nigo umuswati oyiganya gusira muri anyalta korwa asenke yega ligo chikora omumuroye ogosoma ase skuru ya mura yaliyo kindo kolende tacheti goikira norro nigo omumuroye asobwagale anyalega kongerera buna nigo litukeliga bayiboli baganire goikira ase skuru eligo chiko batalirana kubakwanya kolende ekera chete kwanyama mumwabo anyala goikira skuru yega tacheti kororekana. In the school, you get a phone for. I went up more than a Bible being watched a school. Come at the Ajimambi school. Come by the tragedy. College that was a bad worker, courage to work in school. Catch a go you day. Nigo anene kubatekana amoni amatega hamuna abantu bekenyoro banyale bakongerera nga nigo bayigwete chinkuma una omuswati na ronyaltega gutoka gaitire amono mwanoye bale ase epale Kenya kolende tibachi kubwatia enganega asobwime kolende nigo anene ekero bachete wikirana ase orogongoro iga nigo banyoltwe no mondoko konyoranga imolini onyalire gagutungorwa akenyoro ke senkoro ke kurkulia butu application liabu to fridge gerege sekebenga twasirio muswati oromoke ekarole wiki eli ate twanyore tukulia Jumaine kure krambauti nga muswati naro itire obekire no mwana wa enjira kumbe no yo itoka igorenge tutamanyete ekara twakorire wiki ngima litukulia lenge Sunday ye wiki ende nalitoka te ungo omonto muswati okorkumolini nero toge toitetwe olenge njira no mwana wa igo ntubona abanyakenyoro tolino moichano kubwamo no mwana we nero lende tabana baye igatiga abana sita abake bataragenda ande no mwana we mubyo kogire secondary olelio kindo secondary school igo tata basamaria baya mokonya abana benkeye kubwamo no ne school fees no ne nchara mbabwati
no mugondo to ya amna moroje igo anene ya mateiga kuwatekana amuno mugaka bwenkeiga asanene anyara onte buna igo okonyora kwaye kwibitoki kolense anene asatanyare koendelia ya mateiga anene asogosomie abana baye abaiganyara utugerwa amuna nyagusira murini abana bale batano nomo ase anene omwana omokekegima anyara utigara maiga obwate omwakoyomo Requesta kwambuka maulini mukamo muro minto naintu nabatole neri yanda lina nasinge jogo sirio mwana minto maulini otigira abana barabake ake bali bole skali motorigereti twale gosaba motokonye motobwate siagara abana babakine na maulini minto abana baye bacha kwatorwe gesaku akitokonya asali mokonyara motobwate siagara abana bakine na mama no mogotu tabwati injerende ekore egekongu giatoberete abamotorigereretie togosaba ng'a motokonye ekiagera abana batigaire barabake gaki nainde onde taba okoiranera egekore ekio minto etangoro kwebanisinya kwara omote oyo mukamuro minto ene ndugo yane ega chibwerigeria abana abanarie osoka abana bakine bo twabere no moichano ntu tokagete ngaki so bachiete twanyorire nga igasirete kare bono rende mbago tobwatesia erinde tokineria abana na intu gosaba abana babichoke okogani kwanenda atebe igante getamokonya abana abaiga ba Justin batigaira abake okuna kwokogani kwane natebire mbiyama go banyara bagusaba abagambi bakorwa asorogongoro iga bonyare anene bakubwatirana eri kwene kibuna ngosira bale ya mateiga elio enyare gego chabumba bwatikana amono muroyo monene anyara otebuna nigo aganiri abagambi bonsi asobwamo bonyare bagusirana korwa ase chinsemo ao eri kwene kibuna ngosira bale ise asokwene kibuna ingara bale bakogenderia asobugma wabo eri bale chego chabumba ase obugma bwabo bwa matuko agocha abantu bla chief obungu wekenyoro gate omo MCA basibo ward boss maira omo MP yerbali masa manduko toko basaba toba koyi nabantu basibi bo moyebogoro eko reporteria egeta seni gia Inka TV koreiga asenke yega Edene Lucas Mogaka. Yes,